Borpung lapen langlok so kecheleng atowar kahino par pigajok radatum kesung kecetongna. Lakha kripli korkan thiamesi constituency ke parlo langlok so lapen borpung kecheleng atowar kahino par pigajok radatum non pusetame kesung cetongnang bomla. Kedam tang surihini ra inkoya nengkan pen pening surihini ra inkoya hini anengkan pleng et setame. Mesen pen bangso atowar joy kepen inglong aradatum aphan awe penlang. Non Prime Minister Narendra Modi ke bang ahut pusetame radatum bangso atowar kache helat kesung cetong nanglo. Motor gari kedam unji ke api alam do. Mune datum chainong aripen kisum duna. Laheloma karbenglong kacheng thur lapen bangso atowar majok le contract asai long pusetame. Kemisen pen towar kasalam pomja phansi radatum pen tuning ripon. Lapen inglong aradatum kisung nangma thapon pen kedam kebang kejoy keja phan delong lapen towar setame mesen pen nang pipon bek nang popura inglong aradatum pen kachoneng rik padotu jong si towar lapen delong hai hoi nang semar pipon pe pulotang te election ahut ke nang cherap dun thekte puta alang litum pen jongpon arlong buti pen arun rongpi report news 7 notice